الصلاة خير من النوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго, диналъул вацал, хабалъ нилъее букӀине бугеб суалалъул. Мункар-Накирасул суалалъул. Гьединго нилъеца, нилъер игӀтикъад букӀине ккола, нилъеца ракӀчӀезабизе кколеб жо буго, гьеб хабалъ нилъее букӀине бугеб суал Мункар-Накирасул хӀакъаб бугин абун, гьеб хӀакъаб букӀиналдаха. Гьебги хабалъ гӀазабги кинавниги чиясе букӀине бугеб жо буго, диналъул вацал, ай балугълъиялде вахарав, таклиф жинда тӀад букӀаралха. Балугълъиялде рахун хадусан хварал кинавниги чиясе букӀине бугила хабалъ суал. Цо чанго категория буго исключение жеде гьабураб, суал букӀине гьечӀелха. Гьезулъа руго аварагзаби, шагьидзаби, сиддикъунал, бусурбабазул граница гӀадамал, ва чумаялъ хварал гӀадамал, чехь унтун хварал гӀадамал, рузман сордоялъ хварал гӀадамал, рузман къоялъ хварал гӀадамал, щибаб къаси табарака цӀалун ругьунав чи, щибаб къаси жинца табарака цӀалулев чи. Жинхъе гьаб хабар щваралдаса нахъе, жинда гьаб лъаралдаса нахъеха, гъоб табарака цӀали хабалъ суалалдаса цӀуниялъе сабаблъун букӀин. Гьеб къаси цӀаларав чигиха. Гьелда тӀадчӀей гьабурав чи, гьанже тӀадчӀей гьабураб жоялъул магӀна бугила, цо-цо гӀузруги букӀун, цӀаличӀогун хутӀани, къварилъи букӀунарила, къаси мехалъ цӀалулевлъулха. Именно боголил какда хадуб сразуги цӀализе кколарила, кьижилелде цеве цӀаланиги гӀолила табаракаха. Гьелги ругила, гьал категория ругила гӀадамазул, гьеб суал букӀине гьечӀел. Гьединго хвалил унтали кьижив вугеб мехалъ, ай, гъов унтана чи, гъолдаса тӀокӀав тӀаде вахъинчӀо хвана чи, гьагъалаб хвалил унтали къулгьу цӀаларав чи. Гьебги сабаб бугила суалалдаса чи хвасарлъиялъе. Амма хадуб абулебго, киниги кьучӀаб бугила, аварагзабиги рагъул байданалда шагьидлъарал шагьидзабиги. Именно рагъелагоха. ХӀакъикъияб гъазаваталда шагьидлъарал шагьидзабиги, гьалал кӀиялго аварагзабазда, гьал шагьидзабазда хутӀа нилъеца гьав рехсарал категория суал букӀине бугила гьазе, амма цӀакъ бигьаяб суал букӀине бугила. Нилъеца рехсарал цоги категориязеха. Но гьазие, аварагзабазеги, шагьидзабазеги вообще-го суал букӀине гьечӀилаха. Гьанже суалги Мункар-Накирасул нилъее полностью нилъ рукъун лъугьараб мехалъ букӀине бугила, гӀадамал нилъги рукъун уже ине башвараб мехалъха. ХӀатта гъов хварав чиясда гъол гӀадамазул лъолел гъол галабазул хьитазул гьаракьцин рагӀунила, нахъе инаругелха чиги вукъун. Гьеб мехалъ байбихьулила суал, гьагъадилан гъовги вукъун гӀадамал ине башвараб мехалъ БетӀергьан Аллагьас нахъ буссинабулила гъосул рухӀ, гъос бахъун букӀараб черхалдаса, къаркъалалдаса полностью черхалдеха. Нахъ буссинабула рухӀха. Гьанчи хадув вуго, ну, полностью черхалде рухӀ буссинабуниги, цо тӀуварав, гъосда нахъе буссинабуниланги абун, гъо майитила абулеб рагӀиха, майит, хварав чила абулеб чӀиха, гъо хварав чила абураб цӀар гъосаса унарила, нахъе гъосда рухӀ буссинабунигиха. Жагурелъул гъоба гъосул бугеб рухӀ, гъоба гъосда цӀидаса нахъе рухӀ лъей, гьеб бугила цо чӀаголъиялдаги хвелалдаги цо гьоркьоб бугеб хӀал. ТӀубарабго чӀаголъи гурила, макьу бугеб гӀадилан чӀаголъиялдаги хвелалдаги гьоркьоб бугеб хӀал. Хварав кьижарав чиги тӀуварав чӀаго чила абуралъусде. Кьижарав чиясул хӀал буго, хварав чиясулги Вахъун вугев чияс, чӀаго чиясулги гьоркьохъеб хӀалха. Гьагъадинаб хӀал букӀун досул. Полностью нилъеда обычно букӀунеб гьагъал киналго нилъер гьал чувстваби, гӀакълу, гӀелму, ай, нилъеца чиясде, нилъ обращаться гьарураб мехалъ хитӀаб бичӀчӀине къварагӀунебщинаб жоги Аллагьас нахъ буссинабулеб буго. Данде жаваб жинда гьабизе, жавабалъе къварагӀунебщинаб жоги нахъ буссинабулеб, чӀаго нилъер рукӀараб мехалъ рукӀарабха. Чувстваби, гӀелму, кинабго гӀакълу, кинабго жоха. Буссинабулеб буго нахъе. Гьанже гьеб жидее суал кьезебги Мункар-Накирас. Гьелги батӀа-батӀал даражаби рукӀиналгилаха, батӀа-батӀаяб къагӀидаялъ кьезебгила суал Мункар-Накирас. Цо къокъа букӀине бугила цо-цо гӀадамал кӀиявго, Мункар-Накир кӀиго малаикха. КӀиявго малаикас жидее суал кьезе бугеб. Ва Мункарги Накирги, Мункар цоясе, Накир цоясе гуреб бугеб цӀар. Мункар-Накир кӀиясе буго цӀар, кӀиявго малаикасде. КьучӀаб рагӀиялда рекъонха. Мункар цоясе, Накир цоясе бачӀун гьедин, амма кьучӀаб рагӀиялда Мункар-Накир, щивасе Мункар-Накир буго цӀар, кӀиявго малаикасдеха. Цинги гьеб къокъа бугила кӀиявго малаикас цӀехезе бугеб гъосде, гъосие захӀмалъи гьабун, гъов чиясе. Цо къокъа бугила цо малаикас цӀехезе бугеб цохӀо бигьалъи гьабун гъосие. Гьанже гьеб цӀехейги Мункар-Накирасул цохӀо цӀоб букӀине бугила хабалъ. Цо цӀоб цӀехезе бугила, тӀокӀаб цӀехоларилаха. Ну, цоги риваяталда абулаго, лъаб цӀоб цӀехезе бугила. Цоги риваяталда абулаго, муъминчиясде анкьго къоялъ цӀехезе бугила, Мункар-Накирасул цӀехе букӀине бугила, капурчиясде 40 къоялъ цӀехезе бугила. Щивав чиясеги кьучӀаб рагӀиялда рекъон жинди-жиндир мацӀалдаги цӀехезе бугила. Жинди-жиндир мацӀалда. Гьанже гьеб хабалъ Мункар-Накирасул суалха, лъица абичӀищха доба, гӀамма буго киназего. Балугълъиялда яхун хварал киназего дол исключение хутӀизеанха. Гьединан цӀехезе буго хварав чиясде, къаркъалаха лугби тӀутӀун, кеска-кескаде виххун гъосул букӀун батаниги. ХӀайваналъ букӀа гъов, кӀудияб ччугӀаялъ кванан гъозул ургьиве ккун гъов ватаниги. БатӀалъи гьечӀо. Щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас, Аллагь кинабго жоялде хӀалкӀолев вуго, гъосул гъоб черх гьаб тӀагӀун букӀун батаниги, БетӀергьан Аллагьасда гъосул черх нахъ буссинабизе, гъосул черхалда рухӀ лъезеги кӀолелъул. Гьагъадилан киниса чи хваниги, щиб гъоси кинаб къагӀидаялъ хун ватаниги, чиясде гьаб хабалъ цӀехей букӀине буго. Хабалъ цӀехейила абураб мехалъги бичӀчӀине бегьула, вукъичӀев чиясе букӀине гьечӀила абураб батӀалъи гьечӀо. Лъица цо хабалъила абураб жо, гӀемерисеб букӀунелъул абураб жо, хабалъ цӀехейила абураб жо. ВукъичӀогун хутӀарав вукӀа гъов, гьагъадилан хӀайванаца кванарав вукӀа гъов, гьабгоха мисалалъе босани, вухӀун, вообще расги кодобе щвечӀогун гьагъадин хварав вукӀа гъов, батӀалъи гьечӀо. Кинадев цӀехезе буго. КъагӀидаги щиб цӀехезе бугевалиха? Гьебги батӀа-батӀа букӀине бугила. Гъоз Мункар-Накирас цӀехезе бугеб жоялъулха. Цо-цояде цӀехезе бугила, гъоб игӀтикъад гъосул рекӀел чӀеб букӀараб цо дагьал жал, цо часталъул цӀехон тезе бугила, цо дагьаб бутӀаялъулха гъосде, цо-цояде. Цо-цоязе гьаб досконально щибаб жо цӀехезе бугила, кинабгоха гъосул рукӀарал игӀтикъадазулха. Ибну ГӀаббасица абуго, радияллагьу тагӀала гӀангьума, кӀиябго шагьадаталъул цӀехезе бугила. ГӀикриматица абуго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, иманалъул цӀехезе бугила, аварагасда иман лъеялъул цӀехезе бугила, гьеб тавхӀид, ай Аллагь цо гьавиялъулха, гьелъулги цӀехезе бугила. Гьанже кӀиявго малаикзабаца гьедиланго бачӀанилан абизе бугила гъов аварагасул хӀакъалъ цӀехолаго, гьадин цо, гьав аварагасул хӀакъалъулъ дуца щиб гьабулеб абичӀогун, обычный хӀалалда цӀехезе бугила цо, аварагасул загьиралда гьадин цо аварагасул цӀар, авараг кӀодо гьаве жаниб гьечӀеб рагӀабадалъун цӀехезе бугила, щибила, гьав пуланав чиясул хӀакъалъ дуца щибилали абулеб букӀараб? Гьадин абизе бугила гъоз, щайила гъоб ритӀухъав щакдарулесдаса ватӀа вахъизе. Гьав аварагас хӀакъ абулаха, гьав пуланав гьав чиясул хӀакъалъ нуца щибилали, дуца щибилали абулеб букӀараб цӀехезе бугила. РитӀухъав чи щакасдаса ватӀа вахъизе. РитӀухъав чияс жаваб кьезе буго, гьадилан Аллагьас витӀарав авараг вукӀана, жидеца гьесда иманги лъуна легамха. КӀиабилев щакав чияс, щакдари жиндилъ вугев чияс, гьес абизе бугила жинда лъаларила, гьев щивалиха. ТалихӀги къине бугила гъосул, абадияб талихӀ къиналъха гьеб мехалъ. Гьединго аварагасдасан бачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, ва муъминчи хабалъ лъураб мехалъ, вачӀине вугила гъосухъе кӀиявго малаик, кӀусизаризе ругила кӀиявго малаикас, гъоб рухӀ Аллагьас нахъ буссинабун хадусан, гъов хварав чи кӀусизавизе вугила, хӀакълъунго гьесдаги рагӀунила, гъол гӀадамал нахъе унел гӀадамазул хьитазул гьаракь, гъозги абизе бугила, кьезе буго суалалха: дур БетӀергьан щив, дур дин щиб, дур авараг щив? Гьеб лъабабго суалха. Гъосги абизе бугила данде муъминчиясха. Муъминчияс: БетӀергьанги дир Аллагь вуго, динги дир ислам буго, МухӀаммадги дир авараг вуго. Гъодин гъоз абураб мехалъ малаикас данде жаваб гьабизе бугила, БетӀергьан Аллагь, гьел кӀияцагоха малаикзабаца, БетӀергьан Аллагьас мун щула гьавеги, мун кьижа гьанчи, вохизеги вохун. Капурчи, мунафикъ вукӀа, хабалъ лъураб мехалъ гьебго жо суал гъозиеги кьезе бугила, гъоз абизе бугила жидеда лъаларила. Гьеб лъабабго суал кьураб мехалъха. Цинги малаикзабаца абизе бугила, лъазеги лъагегила нужеда гьеб. Кьабизе бугила гъозда нилъерго мацӀалда абуни, квартӀа букӀа, квалда гӀадаб жоха. Гъозда гъолъул гьаракь рагӀине бугеб, зобаладаги ракьадаги бугебщинаб жо гъолда гӀадамадаги женадаги хутӀизегӀан. Кьабураб мехалъ гъосул букӀинебги гьаракьалъулха рагӀине бугеб. Гьанчи фитнатул къабри илабулха, хабал питна ила бачӀун лъе абунха. ГӀемер, хабал захӀмалъи, хабал питна. Жибго гьалаб суал кьейго бугила, суал кьей хагъаб, суал кьей бугила питна, хабал питна ила жинде абулеб жоха. Щай гъудаса хвасарлъичӀо нилъеца гьанже ахиралда бицар гьагъаб гӀазаб букӀине бугелъул, Мункар-Накирасул нахъалъан. Ну, цоги риваяталда буго хабал питна ила жо бугила гьагъаб мацӀ нилъер бай жаваб кьезе кӀунгутӀи. Чиясул мацӀ бай. Лъабабилеб абулебго риваят, хабал питна ила абураб жо бугила, ва Мункар-Накирас ва хварав чиясе цӀехолеб мехалъ, гъоба уголалда хабалъги кӀусун илбис вукӀине бугила. Дур БетӀергьан щивила гъов хварав чиясде цӀехараб мехалъ, жиндего ишара гьабула, жив вугила абейила ккеабун, илбисха. Гьеле бугила хабалъ питна ила абураб жо бугеб лъабабго риваят бохелъул. Гьединго гъоб хабалъ, цоги нилъер гӀитикъад букӀине кколеб жо буго хабалъ букӀинебги гӀазабги, хабалъ букӀинебги нигӀматги хӀакъаб букӀин. Мункар-Накирасул суалалда хадубха, хабалъ букӀинебги гӀазаб, хабалъ букӀинебги нигӀмат. Гьеб я гӀазаб букӀа, я нигӀмат букӀа, цо гьаб гуреб цо батӀалъи гьечӀо, гьебги черхалъеги рухӀалъеги кӀиялъе букӀинебги жо бугила гъоба. Кьучӏаб рагӀиялда рекъонха. Черхалъеги рухӀалъеги. ГӀазаб капурчиясе, мунафикъасе букӀине буго, гӀасиял муъминзабазеги, ай мунагьал жедехъан гьарурал муъминзабазеги, гьеб гӀазаб даимабги букӀине буго тӀоцевесев кӀиязего, капурчиясеги мунафикъасеги, а муъминчиясе жиндирго гьарурал мунагьазда рекъон букӀине буго гъоб гӀазаб. Гьанчи гьезие гьеб гӀазаб гьабизе буго, ай БетӀергьан Аллагьас жедеда гурхӀинчӀони. Мунагьал ругониги муъминчи БетӀергьан Аллагь гъосда гурхӀани, гъосиеги гӀазабги букӀинчӀо, нигӀмат букӀине бугилаха. Амма гъоб гӀазаб обычный хӀалда букӀине буго муъминав гӀасияв чиясе, гъол мунагьазул къадаралда рекъон. Гъол лъараб мехаца, гъол чурун лъараб мехаца, нилъер лъалха абадиялъ гӀазаб чиясе букӀунаро. Амма гӀазаб гъоба гьабулеб мехацаги муъминчиясеха, чӀаго чияс гьабураб дугӀа сабаблъизе бегьулила гъосдаса гӀазаб борхиялъе, ялъуни садакъа гьабураб. Гьесдасан гьабурабха. Гьанчи гъо хабалъ Мункар-Накирасул суал букӀине вугевщинав, букӀине нилъеца гьечӀила абураб категориязе хабалъ гӀазабги букӀине гьечӀила. Нилъеца рицараб категорияха Мункар-Накирасул суал букӀине гьечӀила абураб. Гъоб хабалъ гӀазабалдаса цояб гӀазаб бугила гъоба бачӀараб нилъее бицунха. БетӀергьан Аллагьас капурчиясде тӀаде тӀамилила гъоба. Хабалъ 99 кӀудияб борохь, аздагьуха, кӀудияб борохь, къиямасеб къо чӀезегӀан гъосда хӀанчӀула букӀинебги. Цо гьеб борохь, гьениб гьесде тӀаде тӀамураб 99-алъулго цо борохь, дуниялалде гъолъ пуни жиндирго хӀухьел, цо борхьицаха, гьасахъаб дуниялалда гӀурччинаб хер бижинароанила. Гьединаб борхьал тӀамизабила гъозде тӀадеха. Гьединго гӀазабалдасан хабалъ букӀине бугеб буго, гъоб цо гӀазабалъул цояб тайпаласа тайпа, хобалъ чи данде къай. Гьале гьаб хобалъ чи данде къаялдаса хвасарлъизе гьечӀила щивниги, гьитӀинав вукӀа гъов, кӀудияв вукӀа гъов, лъикӀав вукӀа гъов, квешав вукӀа гъов. Аварагзабиги, аварагасул яс ФатӀимат, радияллагьу тагӀала гӀангьаги, ГӀали асхӀабасул эбел ФатӀимат бинту Асадги. Гьале кӀиябго ФатӀиматги, аварагзабиги хвалил унталилъ, нилъеца цебеги бицун букӀараб, къулгьу цӀаларав чиги. Цо цӀул цӀалун батанигиха. Гьеле гьеб ункъавго чагӀи хвасарлъизе ругила хобалъ данде къаялдасаха. ХутӀарал дол цо нилъеда меха суал букӀине буго хабалъ, балугълъиялде вахун хварав чияс гьаб хобалъ данде къай киназего, гьитӀиназе букӀа, кӀудиязе букӀа, батӀалъи гьечӀо. Дой ГӀали асхӀабасул эбел ФатӀимат, дой хвасарлъиги бугоха, гъов юкъулеб мехалъ авараг лахӀдуялъул, живго гъолъул лахӀдуялъулги вегун аварагас дугӀа гьабун, хвасар гьайила гъойила абунха. Гьелъ гъозие букӀине гьечӀо. Гьеб хобалъ данде къайги батӀа-батӀа букӀине бугоха. Цо-цоязе цӀакъ бигьаго къазе буго хоб. ЛъикӀав чиясеха. Кин гъоб? Цо рикӀкӀадасаги, рикӀкӀадаса рокъобе бачӀараб лъимер эбелалъ каранде къалеб гӀадилан, лъикӀаб мехалъ бихьичӀого букӀараб лъимерха, гъоб рокьиялъ, гъолдехун бугеб эбелалъ гъоб лъимер каранде къалеб гӀадин къазе буго цо-цоял, амма цо-цоязе гӀакъуба-гӀазаб гьабиялъул къай букӀине буго, кутакалда данде къазе руго. ХӀатта гъоб кӀиябго хобалъул, кӀиябго рахъ цоцазда гъвазегӀанила бачӀунаха бицунелъул. Гьанже ахир абун, гьеб хабал гӀазабалдаса чи хвасар гьавиялъе ругел сабабал. Щив чи вугониги, жив хабал гӀазабалдаса хвасарлъизе бокьарав чи, гьес тӀадчӀей гьабе абе ункъо жоялда, гьединго жив рикӀкӀалъе абе ункъо жоялдаса. Ункъо жо тӀадчӀезе лъикӀаб жинца жиб сабаблъун кколеб хабал гӀазабалдаса нилъ цӀунизе, тӀоцебесеб какалда тӀадчӀей гьабе. 25 какалда тӀадчӀей гьабе. КӀиабилеб садакъа кье, гьелда тӀадчӀей гьабе, лъабабилеб Къуръан цӀали, ункъабилеб гӀемер тасбихӀ бачин. Гьале гьаб ункъабго жоялъ хоб гвангъизабулила, гӀатӀидги гьабулила. Ункъо жо рикӀкӀалъизе кколеб, жедедаса рикӀкӀалъиялдалъун гьебго хабал гӀазабалдаса цӀуниялъе сабаблъун кколеб, гьеб тӀоцебесеб гьереси бицин, кӀиабилеб хияналъи гьабиялдаса чи цӀуни, лъабабилеб мацӀал гьариялдаса чи цӀуни, ункъабилеб кӀощол тӀирабадаса чи цӀуни. ГӀемерисеб хабал гӀазабги, гӀаммаб гӀемерисеб гӀазабги гьале гьаб кӀощол тӀираби сабаблъун букӀунеб буго чиясе хабалъ. Гьалдаса цӀунун гуртӀиялъ, кӀощол тӀирабадасаха. Гьанчи хабалъ нигӀматилан абуни кинаб букӀине бугебалиха? Гьеб хабалъ нигӀматги муъминзабазе букӀине буго. ГӀемерал, гӀемерал, гӀемерал хӀадисалда гьеб бачӀиналъ, муъминзабазде хабалъ нигӀмат букӀине бугилан абун, муъминзабила абураб мехалъ нилъер умматалда ругел муъминзабиги хас гьаруларила гъолъ. Кинавниги Адамидаса байбихьараб, нилъер умматалде щвезегӀанги, нилъер умматалъулги кинавниги рукӀарал муъминзаби. Гъозие киназеги букӀине бугеб жо буго хабалъ нигӀмат, гьединго балугълъиялде рахаралдаги хас гьабуларила, батӀалъи гьечӀо балугълъиялде рахиледе цере хваралги, балугълъиялде рахида хваралги батӀалъи гьечӀо, нигӀмат киназеги букӀине бугила гьезиеха. Гьанчи нигӀматалъа бугила хабал хоб гӀатӀидаби, 70 натӀалъ, гӀеблъухъеха, гӀатӀидаби, гьединго гъварилъухъеги. ГӀатӀидаби. Гьединго нигӀматалдаса бугила гьеб хобалде жанибе алжаналдаса гордо рагьи. Гьеб хоб тӀугьдузул цӀезаби, гьеб хоб БетӀергьан Аллагьас алжаналъул ахикьа ахлъун гьаби. Гьеб хобалда жаниб чирахъ, БетӀергьан Аллагьас, гьаби, гьесие гьениб гвангъи гьабизе, канлъи гьабизе, гъоб моцӀоца гьабулеб гӀадилан, цӀураб моцӀоца гьабулеб гӀадилан. БетӀергьан Аллагьас вахӀю гьабунила Мусаде гӀалайгьиссаламасде: «Дуцайила, Муса, лъикӀлъи лъазабейила, ай дуца гӀелму цӀалейила, гӀелму цӀалейила дуца, дудаго гьеб лъараб гӀелму, цӀалараб гӀелму гӀадамадеги малъейила». Гьаб буго кутакалда кӀвар бугеб жо, диналъул вацал. Дуца гӀелму цӀале, дуда лъараб гӀелму дуца гӀадамадеги малъе. ХӀакълъунго жинца гӀелму малъулев мугӀалимасеги, гӀелму цӀалулев мутагӀалимасулги хобазда нур базабулила, хобал гвангъизарулила. ГӀелму малъулев мугӀалимасеги, гӀелму цӀалулев мутагӀалимасеги. ВахӀшат хобалда жаниб, одиночествоха, вахӀшат чиясул букӀунгутӀизе. Гьелдалъун жинца гъосул вахӀшат нахъе инабулила гьезулха. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, абулеб буго, щив чи вугониги жинца Аллагьасул машгидалда жаниб канлъи гьабурав, канлъи Аллагьасул машгидалда жаниб гьабурав, БетӀергьан Аллагьас гьесул хоб гвангъизабилила. Чи БетӀергьан Аллагьас цӀунеги нилъ хабар гӀазабалдаса, гьелде рачун жоялдасаги, нилъее насибги гьареги Аллагьас хабалъ нигӀматал, гьел щвеялъе сабаблъун бугебщинаб жоги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.